Kardom don marli atum, aphrangsi neli pen kadokave aphan sitame kardom pajirlo lapen kadokave rat tame salam bo don marli atum. Lapen abangke jongsi mesen alam pote di pini alam arjan abang ta pangcheng pon chunang to don marli atum. Pini alam arjan abangke neli nangtum aphan eson alam nangthan ponji do lapen nangtum labangso alam abangke chinivek nangji YouTube klemsar atum an abangke lapen non abangke di neli nangtum aphan nangthan ponji abangke ne channel abangke monetization etlo lapen ke konatsi karning mata non abangke ne abangke chetheklonglo lapen nangtum monetization se, nangtum la monetization se abang atum abangke chechinine det tahai pu lasi ne non nangtum chinidet pusitame ne nangthan ponji do. Lasi isi pen pudam ba di karning abangke inglen pik alam abangke. Ne chu kedamtang hala eksi ave julong duita ave julong 7K view long, K view vangdet pensi di karning kanlo, elong adim abangke 1.49 dollar lapen elong adim abangke 99 dollar alam abangke. 0.99 dollar abang 99, 0.99 dollar abang 99 dollar abang li. 0.99 dollar vet elong adim abangke 1.49 dollar ro, elong adim abangke 1.49 dollar lo lapen elong adim abangke 0.99 dollar, dak abangke 1 dollar lapen pulang hadak abang lapen isi pen pudam di karning abangke inglen pik lapen ke pudam et lapen abangke pudam et pote di don marli atum la Karbi Anglong along abangke di YouTube pen payment kacholai pu atum abangke kom som lang pon ne kechini dun ateng pen non ateng pote he. Alam abangke pan an view pensi pan vet pote ko-ansi pine karning ret pu alam abang nangta chinilo, pan pen 7000 view vangdet pensi pine along elong adim abangke 1 dollar, elong adim abangke 1.49 dollar ret pote nangtum ko-ansi vang pu lapen ke la view ke ephoi ko-an ma kevang pan lo view ke mo aphi ta vangsu lang pu abangke avelo la abangke. Ephoi ko-an ma vangpo la-an avelo abang apre mo aphi ke laso apar ke press check pu lake. Lasi di don marli atum pini avi jo abang epan si kangton pon lapen kadokave aphan ta dome thangme, kardom, next video la aro itum chetong sena.